inakufa. Ile paka hiyo, ile paka hiyo, ile paka inakufa, inakufa, inakufa ndani ya tumbo, inakufa. Ile paka inakufa kwa damu ya Yesu, inakufa ile paka. Damu ya Yesu, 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 kufa ndani yake, kufa ndani yake, damu ya Yesu, kufa ndani yake, roho ya kujiua kufa ndani yake, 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 roho ya kujiua, roho ya kutana kumbe, kufa ndani yake, kufa ndani yake, damu ya Yesu, kufa ndani, kufa ndani yake, kufa ndani yake, haya haya, wewe kwa kusimu, kufa ndani yake, wewe kwa kusimu, kufa ndani yake. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hangaika, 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 hangaika kwa damu ya Yesu. Hangaika, hangaika, hangaika kwa moto wa Yesu. Hangaika. Hiyo hewa ni kwa moto sasa. Hiyo hewa ni moto sasa. Ikiingia kwa hiyo tumbo, hiyo hewa ni moto. Hiyo hewa ni sumu. Hiyo hewa ni sumu. Hiyo hewa ni sumu. Inaua majini, inaua majini, inaua uchawi, inaua mapepo. Hiyo hewa hiyo, hiyo hewa hiyo, hiyo hewa hiyo, hiyo hewa hiyo, hiyo hewa ni moto, hiyo hewa ni moto. Wakapungue moto wakiangalia katika jina la Yesu Kristo. Chomeka kabisa. Chomeka tu. Damu ya Yesu. Chomeka. Imebaki lile nyoka linaungua sasa. Damu ya Yesu linaungua sasa. Lile nyoka linaungua. Lile nyoka linaungua. Lile nyoka linaungua. Nyoka la taifa linaungua. Nyoka la nabai linaungua. Nyoka la nabai linaungua. Nyoka la nabai linaungua. Ninakosa makao. Ninakosa makao. Lile nyoka. Ninakosa makao. Lile nyoka. Ninakosa makao. Linaungua kwa damu ya Yesu. Linaungua kwa damu ya Yesu. Ninaungua kwa damu ya Yesu. Ninaungua. Haya haya haya. Wewe nyako na kwa shingo. Toka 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 toka. Toka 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 toka. Toka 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 toka. Toka toka toka. Kwa damu ya Yesu. Toka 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 toka. Wote ni wewe. Wote ni wa Yesu. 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 Ukuhangaishe. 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 Hayo makao yako. Bado umeketi. Bado umeketi. Haya hangaika. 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 Ya hangaika akikupa ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu lafunguliwa sasa. Amen.